بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа عشر قواعد في تزكية النفس. Са цӀандар дуьйцуш йолу 10 бакъо юьйцуш хьадогӀуш дара вай. القاعدة العاشرة, иттазло бакъо, معرفة النفس. Са довзар ду. Оцу сих дерг довзар ду. Ахь цӀандеш дерг са хилча, оцу сих дерг довза ма деза, бохург ду иза. ومما يتحتم في باب تزكية النفس. Са цӀандар дуьйцуш долчу декъехь тӀехь ду, тӀедужуш долчух ду, معرفة حقيقة هذه النفس. Оцу сих дерг ма-дарра довзар. Нагахь санна хьо са цӀандар дуьйцуш, тӀаьхьакхиа гӀерташ, и довза гӀерташ, Ӏамош ву хьо шайна. Ткъа оцу юкъехь хьуна ма-дарра и са бохург хӀун ду довза деза, ومعرفة صفاتها, оцу син куцаш довза деза хьуна, хӀунда, ليسهل الاعتناء بها, оцу син тӀалам бар хьайна атта хилийтархьама. ورعايتها, и сен Ӏуьналла дар, и са лардар хьайна атта хилийтархьама. ومداواتها, цунна дарбанаш лело атта хилийта а, من الآفات التي تطرأ عليها, цунах хьахлуш долчу цамгаршна а, цунах кхеташ долчу лазаршна а. Кхетий вай? Нагахь санна хьо са цӀандан гӀерташ велахь, са цӀандан гӀерташ волчунна хаа дезаш ду са хӀун ю, оцу син куцаш хӀун ду, хӀунда шена цуьнан дола да, цуьнан Ӏуьналла да атта хилийтархьама, иштта цунна кхеташ йолу цамгарш, цунна кхеташ долу лазарш да, царна дарба дан атта хилийтархьама. Сих дерг довза деза. وقد وصف الله سبحانه وتعالى النفس في كتابه الكريم. Сийлахь везачу АллахӀа шен сийлахь долчу жайни чохь оцу сих дерг дийцина بثلاث صفات مشهورة معلومة. Массарна а хууш, гӀарадаьлла долу кхаа куьцаца. وهذه الصفات راجعة إلى أحوال النفوس. И куцаш синош шайн хийцалуш долу хьелашка доьрзуш ду хьуна. Яъни, хӀинца кхидӀа оцу синошна церан куцаш, оцу синошна сифаташ дийца воллара. Цундела боху цо, и вай дуьйцур долу сифаташ дуй, и сифаташ вай дийцича, и сифаташ дукха хиларе тайпана цхьана стагана чохь оццул дукха синош ду бохург дац хьуна, оцу цхьана синехь хуьлуш долу сифаташ ду хьуна вай дуьйцуш дерш боху цо. وهي, и куцаш, оцу синошца хуьлуш долу куцаш. النفس المطمئنة, синтеме са олуш са а ду. وهي التي اطمأنت بالإيمان, иза ийманах синтем хилла долу са ду. وذكر الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ хьахийча синтем хуьлуш долу са ду иза. وعبادته, АллахӀан Ӏибадат дечу хенахь синтем хуьлуш долу са ду иза. وحسن الإقبال, АллахӀана верза ма-везза хаза тӀевирзича синтем хуьлуш долу са ду иза. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара, яъни النفس المطمئنة, синтеме са бохург ду-кх иза. И муьлха са ду? Иза диллина долчу ийманах, Дела хьахорах, Далла Ӏибадат дарах синтем хилла самукъадолуш долу са ду иза. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: الذين آمنوا, цара ийман диллина. وتطمئن قلوبهم, церан дегнаш синтем хуьлу بذكر الله, АллахӀ хьехорца. ХӀун деш хуьлуш бу церан дегнаш синтем? АллахӀ хьехорца. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. АллахӀ хьехор дац ткъа дегнашна синтем бохьуш дерг, синтем хуьлуьйтуш дерг. Оцу аято вайна гойту царна синтем хуьлуш хилар, церан синна тем хуьлуш хилар АллахӀ хьахорца. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: يا أيتها النفس المطمئنة, хӀай паргӀатдаьлла долу, хӀай синтеме долу са, ارجعي إلى ربك, хьайн Деле юхадерза, راضية مرضية, хьо реза а долуш, и хьайна реза а волуш, فادخلي في عبادي, сан лайшна юккъе гӀо хьо, وادخلي جنتي, сан ялсамани чу гӀо хьо. Дуьххьарлерниг а и сифат ду, النفس المطمئنة. ШолгӀаниг а النفس اللوامة, бехкаш дохуш долу са ду. И муьлха са ду? وهي التي تلوم صاحبها على فعله الخطأ. Иза бехкаш бохкуш долу са ду, ша долуш волчо цхьа гӀалате хӀума дича, أو تقصيره في الواجب, кхочушдар важиб долуш хӀумангахь цо цхьа ледарло йича, أو تفريطه في الطاعة, АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь цо цхьа кӀадо йича. كما قال تعالى في سورة القيامة, Ал-Къияма сурат чохь сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: ولا أقسم بالنفس اللوامة, ас дуй ма буу бехкаш дохкуш долчу сих. КхоалгӀа са, النفس الأمارة بالسوء, вониг хьоьхуш долу са, вониг де бохуш омранаш деш долу са. وهي التي تحث صاحبها, иза ша долуш верг тӀекхойкхуш долу са ду, على فعل المحرمات, хьарам долу хӀумаш дарна а, وارتكاب الآثام, къилахь долу хӀумаш дарна а, وتقوده, оцу сино, и са шен долуш верг вуьгу, إلى مواطن المنكرات, вонаш схьадовлучу меттигашка, ومواضع الرذيلة, сийсаза хӀуманаш долчу меттиге, وتدفعه, оцу сино, и са шен долуш верг тотту, إلى فعل القبائح والرذائل, ирча а, боьха а хӀуманаш даре. كما جاء في سورة يوسف عليه السلام, Юсупан суратехь деана ма-хиллара. Юсупа аьлла: وما أبرئ نفسي. Со я бехказаваккха гӀерташ вац со. Со я цӀена ву ала гӀерташ вац со. إن النفس لأمارة بالسوء. ХӀунда аьлча адамийн са вониг дарца омра деш ма дай. إلا ما رحم ربي. Сан Дала шех къинхетам ца бинарг. АллахӀа, сан Дала шех къинхетам ца бина долу са дуй, иза, и са ша долуш волчун вониг хьоьхуш ду. وما أبرئ نفسي, со я бехказаваккха а ца гӀерта со, со я цӀена ву ала а ца гӀерта со, إن النفس لأمارة بالسوء, хӀунда аьлча адамийн са вониг дарца омра деш ма дай, إلا ما رحم ربي, сан Дала шех къинхетам бинарг доцург. Мел тайпана дийци цо синош? النفس المطمئنة, синтеме долу са ду, шолгӀаниг النفس اللوامة, бехкаш доккхуш долу са ду, кхоалгӀаниг النفس الأمارة بالسوء, вониг де бохуш долу са ду. فهذه الأوصاف الثلاثة للنفس هي في الحقيقة أحوال متعلقة بالنفس. И вай дийцина долу син кхо сифат дуй, ма-дарра аьлча, цхьана синегахь хийцалуш долу хьелаш ду уьш. Цхьана синехь хуьлуш долу куцаш ду уьш. ولذلك فإن هذه الأحوال تتقلب وتتغير. Цундела и вай дийцина долу хьелаш дуй, уьш оцу синегахь хийца а луш лаьтташ хуьлу. بحسب الواردات التي ترد على النفس. Оцу син тӀедогӀуш долчу хӀуманашка хьаьжжина. فقد تجتمع هذه الصفات عند الإنسان في يوم واحد بحسب حال النفس. И кхуьи хьал цхьана дийнахь оцу цхьана син тӀехула чекхдала йиш йолуш ду хьуна, оцу син хьеле хьаьжжина. ТӀаьхьа вай? Яъни цхьана ден чохь синтеме са хилла дӀахӀотта йиш йолуш ду иза, оцу ден чохь النفس اللوامة, яъни бехкаш доккхуш долу, вониг дича бехкаш доккхуш долу са хилла дӀахӀотта йиш йолуш ду иза, оцу хан чохь вон хӀуманна тӀекхойкхуш долу са хилла дӀахӀотта йиш йолуш ду. И кхуьи хьал цхьана дийнахь масийттаза хийцалуш латта йиш йолуш ду хьан синехь. وقد ضرب أهل العلم لهذه النفس أمثلة. Ӏелимнаха оцу синна далийна масалш ду, تبين حالها مع الإنسان, оцу синий оцу адамийцани долуш долу хьелаш билгалдеш. Кхетий? Оцу сино и са шен долуш долу адам дуй, оцу адамийцани цуьнан хуьлуш долу хьелаш дуй, уьш билгалдеш. ХӀунда ليسهل تصورها على المسلم, бусулба стагана атта хилийтархьама цуьнан сурт хӀотто. فيجتهد بعد ذلك, цул тӀаьхьа оцу бусулба стаге къахьегийтархьама а, في إصلاحها, шен и са тодеш а, وتزكيتها, шен са цӀандеш а. وأقتصر هنا على مثالين لإمامين جليلين. Кхузахь аса тоам бийр бу воккхачу шина имамо оцу син хьокъехь далийна долу ши масал дац, и ши масал далийна. المثال الأول, дуьххьарлера масал, ضربه الإمام الآجري رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Аджуррис далийна масал ду, في كتاب أدب النفوس, Адабун-нуфус олуш долу шен жайни чохь. И жайна хьалха хьахадан вера вай, чӀогӀа дика жайна ду иза. فقال, цо элира оцу жайнахь: وأنا أمثل لك مثالا, ас хьуна цхьа масал далор ду. لا يخفى عليك أمرها, и масал хьуна далийча, цунах дерг хьуна къайлаха хир долуш, дика хьакхеташ хир долуш. إن شاء الله, АллахӀана лаахь. اعلم, хаалахь боху хьоьга, أن النفس مثلها كمثل المهر الحسن من الخيل. И са говрах хьаяьлла йолу хаза бекъа юй, и бекъа санна ду хьуна. Оцу син хӀума говран бекъа юй, хаза а йолуш. Оцу бекъан санна ду хьуна оцу син хӀума. إذا نظر إليه الناظر أعجبه حسنه وبهاؤه. Оцу бекъане цхьаъ хьаьжча, цуьнан хазаллина а, цуьнан товш хиларна а и воккхавеш йолу. فيقول أهل البصيرة به. Цунах дерг довзуш болу говзанчаш бу цара аьлла. Говран бекъа юй иза? Ю. Хаза а ю иза. Хьаьжнарг воккха а ве цунах. Вай? Во. ХӀета пайда эцал цунах? Пайда эца хьажал цунах. لا ينتفع بهذا. И бекъа мел хаза елахь, цунах пайда эцалур бац, حتى يراض رياضة حسنة. И бекъа хаза Ӏамо ма еза Ӏама яллалц. ويؤدب أدبا حسنا. Цунна Ӏамо дезаш долу Ӏама а даллалц. فحينئذ ينتفع به. ТӀаккха пайда эцалур бу оцу бекъанах. فيصلح, тӀаккха и говра, и бекъа тояла дӀахӀуттур ю хьуна للطلب والهرب. Эшначу хьелашна а, вада эшахь вада а. ويحمد راكبه عواقب تأديبه ورياضته. Оцунна тӀехиъна верг а воккха а вевийр ву хьуна, ша и Ӏамийна а, ша и тренировать ярна а тӀаьхьалонаш ю царах. Хьажал, ويحمد راكبه, цунна тӀехиъна волу стаг вуй, цунна тӀехиъна шен гӀуллакх дина волу стаг ву, иза воккха вевийр ву хьуна. عواقب تأديبه, ша и Ӏамийна тӀаьхьалонаш хаьа, ورياضته, ша цуьнга и тренировкаш, Ӏамош тренировкаш яйтар тӀаьхьалонаш ю царах. فإن لم يؤدب، فإن لم يؤدب, амма нагахь санна цо и бекъа Ӏама ца йоккху, لم ينتفع بحسنه ولا ببهائه. Цо пайда оьцур бац хьуна, я цуьнан хазаллех а, я цуьнан товш хиларх а. ولا يحمد راكبه، ولا يحمد راكبه, цунна тӀехиъна гӀуллакх дан гӀертарг вац, и воккха а вийр вац хьуна, عواقبه عند الحاجة, шен цхьа хьашт хилчу хенахь ша цунна тӀехаар тӀаьхьалонех. Шен цхьа хьашт хилчу хенахь цунна тӀехиънарг вуй, иза ша цунна тӀехаар тӀаьхьалонех воккха а вийр вац хьуна. فإن قبل صاحب هذا المهر قول أهل النصيحة والبصيرة به. Оцу бекъанах дерг хууш болу а, оцу бекъанах дерг дойуш болу а наха шена дина долу хьехар, и бекъа шен йолуш волчо хьаэцахь, علم أن هذا قول صحيح, цара дуьйцуш дерг нийса дуй хуур ду цунна. فدفعه إلى راكد, тӀаккха и шен говр Ӏамочуьнга дӀа а елла, فراضه, цуьнга Ӏама а йойтур ю цо шен и бекъа. Кхетий вай? ثم لا يصلح أن يكون الرائض إلا عالما بالرياضة. Цул тӀаьхьа и говр Ӏамош верг, и бекъа Ӏамош верг хила везаш ву и Ӏамо хууш болчу нахах. معه صبر. Собар хила дезаш ду и бекъа Ӏамош волчу стагехь. على ما معه من علم الرياضة. И говр Ӏамор Ӏилманца цхьаьна. Шегахь долуш долу и бекъа Ӏамор Ӏилма дуй, цуьнца цхьаьна собар хила деза цуьнгахь. فإن كان معه بالرياضة ونصحه، فإن كان معه بالرياضة ونصحه. Нагахь санна и говр цо Ӏама а яхь, цӀеначу даггара оцу бекъанца цо юкъа метта лелахь, и Ӏамо гӀерташ, انتفع به صاحبه. И говр, и бекъа йолуш волчо цунах пайда оьцур бу. فإن كان الراكض لا معرفة معه بالرياضة. Нагахь санна и говр ракид, дрессировать еш верг бохург ду. И говр, бекъа Ӏамош волу стаг, и Ӏамо хууш вацахь. ولا علم بأدب الخيل. Говраш Ӏамош хенахь хаа дезаш долу хӀума а и хууш вацахь. أفسد هذا المهر, цо и бекъа юй, иза талхор ю. وأتعب نفسه, ша а хӀоттор ву хьуна цо. ولم يحمد راكبه عواقبه, цунна тӀехиънарг воккха а вевийр вац цунна тӀаьхьалонех. وإن كان الراكض معه معرفة الرياضة والأدب للخيل. Нагахь санна и бекъа Ӏамош верг вуй, иза и Ӏамъян хууш велахь, говраш Ӏамочу хенахь царна Ӏамо дезаш долу и девзаш велахь, إلا أنه مع معرفته لم يصبر. Делахь шена и дерриге хаахь, и собаре хила чекх ца валахь, على مشقة الرياضة, и бекъа Ӏамочу хенахь хуьлуш йолчу халонна. И бекъа Ӏамочу хенахь хуьлуш йолу халонна и собаре хила чекх ца валахь, وأحب الترفيه لنفسه. Цунна и Ӏамош къахьоьгучул аьлла, садаӀар ду аса аьлла, садаӀар дукха дезахь. وتوانى عما وجب عليه من النصيحة في الرياضة. Доггах и Ӏамош ша кхочушдан дезаш долу декхар тӀехь и кӀадо еш хилахь, أفسد هذا المهر, цо и бекъа хӀаллакйийр ю хьуна. وأساء إليه, цо оцу бекъана вон болх бийр бу хьуна. ولم يصلح للطلب. Лууш долчу хӀумане кхача а мегаш хир яц хьуна и тӀаккха, ولا للهرب, я кхерамах вада а хир яц хьуна и мегаш. وكان له منظر بلا مخبر. Сурт бен хӀума хир дац цуьнан. Иштта аьлча, сателхина хир ду цуьнан. Хьагуш сурт хир ду хьуна цуьнан, кхин хӀума хир яц. فإن كان مالكه هو الراكض له. Нагахь санна и бекъа шен долахь йолуш верг велахь, и бекъа Ӏамош. ندم على توانيه. Ша и бекъа Ӏамош кӀедо ян дохко вер ву хьуна иза, يوم لا ينفعه الندم. Дохко валаро шена цхьа а пайда бийр боцчу дийнахь. حين نظر إلى غيره. Кхечуьнга ша хьаьжначу хенахь. في وقت الطلب, оьшучу хенахь. قد تلب فأدركه. Оццехь шена оьшуш долу хӀума леха а лехна цуьнга кхаьчна волу. وفي وقت الهرب, вада везаш йолчу меттехь, قد هرب فسلم, вада а велла, кӀелхьарваьлла а волу. Иштта аьлча, юха а ду вай. فإن كان مالكه هو الراكض له. Нагахь санна и бекъа Ӏамош верг вац, иза и бекъа шен долахь йолу стаг велахь, хиллехь. ندم على توانيه. Ша кӀадо ярна и дохко вер ву хьуна, يوم لا ينفعه الندم. Дохко валаро шена пайда бийр боцчу дийнахь. Дохко вер ву хьуна, حين نظر إلى غيره, ша кхечуьнга хьаьжначу хенахь. Кхиниг шена гича. في وقت الطلب, хӀума оьшуш долчу хан чохь нисвелла, قد تلب, ша оьшуш дерг лаха а лехна, فأدركه, и кхочуш хилла волу. Кхетий? Цхьа эша а еш, ша оьшуш долчунна тӀекхаьчнарг вуй, и шена гича дохко вер ву иза. وفي وقت الهرب, вада оьшуш йолу хан тӀекхаьччу хенахь, قد هرب فسلم, вада а ведда, оцу кхерамах кӀелхьарваьлларг вуй, и шена гича дохко вер ву. وطلب هو Амма и шен бекъа Ӏама ца йинарг вуй, цо шена оьшург лохур ду, ولم يدرك, амма шена оьшучунна и тӀекхочур вац. وهرب, вада а воьртур ву иза, فلم يسلم, кӀелхьара а валур вац. كل ذلك بتوانيه, и дерриге а цо кӀадонаш, мангонаш яр бахьана долуш хир долуш ду хьуна. وقلة صبره, цуьнан собар кӀезиг хилар бахьана долуш хир долуш ду хьуна, بعد معرفته منه. Иза довзийначул тӀаьхьа. ثم أقبل على نفسه يلومها. ТӀаккха ша шен син тӀеверзур ву иза, цуьнгара бехкаш а дохуш, ويوبخها, цунна лелуш. فيقول, цо эр ду шен сине: لم فرطت, ледарло хӀунда йи ахь? لم قصرت, кӀадо хӀунда йи ахь? Аьлла. لقد عاد علي من قلة صبري كل ما أكره. Сан собар кӀезиг хилар бахьана долуш, массо а суна ца дезаш долу вон хӀума деа-кх соьга тахана. Оццехь сан собар кӀезиг хилар бахьана долуш, суна мел ца дезаш долу дерриг вон хӀума кхечи-кх соьга, эр ду цо. والله المستعان. ГӀо деш верг АллахӀ ву. اعقلوا رحمكم الله علم هذا المثل. АллахӀа къинхетам бойла шух хӀокху далийна хилла долчу масалах кхета хьовсалаш. وتفقهوا به. Цуьнах долчун само елаш. تفلحوا وتنجحوا. ТӀаккха декъала а хир ду шуна шу. Кхиаме кхочур ду шуна шу. فهذا المثل الأول, яра дуьххьарлера масал ду. يوضح فيه الإمام الآجري, оцу масалехь имам Аджурри вуй, цо билгалдеш ду, رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, حال النفس البشرية, адамийн син хьал. Цо хьаялийна йолу бекъа юй, иза адамийн син хьал дара цо дийцинарг. Адамийн син хьал дуй, иза довзуьйтуш ву иза. وأنها كالمهر, адамийн са бекъа санна хӀума ю. Бекъа ю, и санна хӀума ю. التي تحتاج إلى رياضة, Ӏамо езаш йолу. وصبر في ترويضها, и Ӏамош собаре хила везаш йолу. وأن يكون على علم بالأمور التي تصلح النفس وتزكيها. Иштта хууш хила дезаш ду оцу адамана шен са тодийр долу хӀума, шен са цӀандийр долу хӀума. Юха цкъа эр ду вай. وأنها كالمهر, и адамийн са бекъа санна ду, التي تحتاج إلى رياضة, и адамийн са Ӏамо дезаш ду, وصبر في ترويضها, и Ӏамош собаре хила везаш ву. وأن يكون على علم بالأمور التي تصلح النفس وتزكيها. И са долуш волу стаг, и са тодеш долу, цӀандеш долу Ӏилма долуш хила везаш ву. И муха цӀандан деза, муха тодан деза хууш хила везаш ву иза. وأن الإنسان إذا فرط في هذه المعرفة. И шена хаа дезаш дерг хаа гӀортарна тӀехь адамо ледарло яхь, وفي هذا الترويض, и шен са Ӏамадарна тӀехь цо ледарло яхь, فإنه سيندم في نهاية المطاف غاية الندم, тӀаьххьара дохко вер ву, хаза нехан санна чӀогӀа а волуш. المثال الثاني, шолгӀа масал, ضربه الإمام ابن القيم رحمه الله قال. Имам Ибн ал-Къаййима далийна масал ду, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Цо боху: النفس جبل عظيم شاق. И са чӀогӀа боккха а болуш лекха лам бу. Са дуй, иза лам бу, онда а болуш, чӀогӀа а болуш, лекха а болуш. في طريق السير إلى الله عز وجل. Сийлахь везачу АллахӀана тӀебоьдучу новкъахь лаьтташ болу. Сийлахь везачу АллахӀана тӀебоьдучу новкъахь лаьтташ боккха лам бу. وكل سائر لا طريق له إلا على ذلك الجبل. АллахӀана тӀе ваха араваьлла волчу цхьаннена а оцу лома тӀе гӀур ву аьлла бен дӀаваха некъ бац. فلا بد أن ينتهي إليه. АллахӀана тӀекхача араваьлларг оцу лома тӀе кхача везаш ву хьалха. ولكن منهم من هو شاق عليه. Цхьаволчунна и лам эшо чӀогӀа хала хир ду. ومنهم من هو سهل عليه. Цхьаволчунна и лам эшо атта хир ду. وإنه ليسير على من يسره الله عليه. И лам эшо атта хир ду АллахӀа шена и лам эшор атта дина волчунна. وفي ذلك الجبل أودية. Оцу лома тӀехь боьранаш ду. Вай хаьий шуна боьранаш? Боьранаш ю. وشعوب. Оцу лома тӀехь дакъош ду. وعقبات. Оцу лома тӀехь ирхенаш, дуьхьалонаш ю. ووهود. Оцу некъа тӀехь, оцу лома тӀехь нийса некъаш ду. وشوك. БаьӀаш ду. وعوسج. Къохцалгаш ду. وعليق. Коьллаш ю. وشبرق. Къиздитташ ду. ولصوص يقتطعون الطريق على السائرين. Оцу лома тӀе дӀабоьлхуш болчу некъаш хедош талорхой бу. ولا سيما أهل الليل المدلجين. Къаьсттина оцу некъа тӀе буьйсанна дӀабоьлхуш берш буй, церан некъаш хедош къуй бу. Гой шу, АллахӀана субхьанаху ва таӀала тӀебоьдуш болчу некъа тӀехь бу и лам. Оцу лома тӀехь доцуш цхьа а хӀума дац, баӀ оцу тӀехь бу, къохцалг оцу тӀехь ю, ирал оцу тӀехь ю, хьаьвзина некъаш оцу тӀехь ду, боьранаш оцу тӀехь ду, баьӀаш оцу тӀехь ду, къуй оцу тӀехь бу. Муха вала веза хьан, астагӀфируллахӀ. فإذا لم يكن معهم عدد الإيمان. Нагахь санна оцу лома тӀе бовлуш болчаьргахь ийманца бина кечам бацахь, ومصابيح اليقين, доггах Делах тешаран цаьргахь чиркхаш дацахь, تتقد بزيت الإخبات, сел волчу даьттаца догуш долу. ХӀун хир ду царна? Яъни, цаьргахь ийман дацахь, цаьргахь серло гойтуш чиркхаш дацахь, وإلا تعلقت بهم تلك الموانع. Ерриге дуьхьалонаш царех хьаьрчар ю-кх, царех тасалур ю-кх, وتشبثت بهم تلك القواطع. И некъ хадош долу хӀумаш дац, уьш ша дерриге царех тасалур ду-кх. وحالت بينهم وبين السير. وحالت بينهم وبين السير. Цара и некъ юкъара боккхур бу-кх цуьнан. Цара дӀаваха вуьтур вац-кх. فإن أكثر السائرين فيه, оцу новкъа дӀабоьлхуш болчарех дукхах берш, رجعوا على أعقابهم, юханехьа юхабоьрзу хьуна, لما عجزوا عن قطعه, шайн и лам хада ца белча, واقتحام عقباته, оцу ломан ирхенаш шайга эша ца елча. والشيطان على قلة ذلك الجبل، أي أعلاه. ШайтӀа ду хьуна оцу ломан буьххьа лаьтташ. Ломан буьххьа лаьтташ шайтӀа ду хьуна. يحذر الناس من صعوده, нахе хӀокху лома тӀе хьала ма довла бохуш, وارتفاعه, кху тӀе хьала ма гӀерта бохуш. ويخوفهم منه, кхерамаш туьйсуш. فيتفق, тӀаккха адамегахь цхьаьна кхета. ХӀун кхета адамегахь цхьаьна? مشقة الصعود, مشقة الصعود, оцу лома тӀе хьалавалар цхьаьна кхета цунна, وقعود ذلك المخوف على قلته. Оцу лома буьххьехь хиъна Ӏаш волу и кхерамаш туьйсуш верг вац, иза цхьаьна кхета цунна. Хетий? Оцу лома тӀе хьалагӀерташ хуьлуш халонаш ма ю цуьнан, юй? Къахьоьгуш волуш ву хала цу тӀе хьалавалаш. Оцу тӀера охьабетташ мохь бу цуьнан, мегар дац, хӀаллакьхир ма вала хӀокху тӀе хьала бохуш, кхерамаш ду цунна туьйсуш, ши хӀума цхьаьна кхетта цунна. Ломах хьалаволуш йолу хало, лакхара чу бетташ болу мохь хьайн хӀаллакьхир ву юха верза бохуш. وضعف عزيمة السائر ونيته. Иштта, нагахь санна оцу лома тӀе хьалаволуш волчунна некъ бар ойла гӀийла ялахь, цуьнан нигат гӀийла делахь, فيتولد من ذلك الانقطاع والرجوع. И бахьана долуш, ша беш болу и некъ саца а бина, юхаверзур ву-кх иза. والمعصوم من عصمه الله. Ларвелларг АллахӀа ларвинарг ву-кх. وكلما رقى السائر في ذلك الجبل, оцу лома тӀе хьалаволуш верг алсам лакха хьала мел вели а, اشتد به صياح القاطع. Талорхочо, некъаш хедочо тӀехьоькхуш болу мохь бу чӀагӀлуш. وتحذيره. Яъни, وكلما رقى السائر في ذلك الجبل. Иза лома тӀе хьалаволуш некъ беш верг хьала мел вели а, اشتد به صياح القاطع. Ахь беш болу некъ хадо гӀерташ волу и шайтӀа дац, цо хьоькхуш болу мохь бу чӀагӀлуш. وتحذيره وتخويفه, цо ларло бахар, цо туьйсуш болу кхерамаш бу чӀагӀлуш. فإذا قطعه وبلغ قلته. Амма цо шена кхерамаш туьйсуш белахь а, и некъ хада а бина, буьххье и лай дӀакхаьччи, انقلبت تلك المخاوف كلهن أمانا. И берриге туьйсуш хилла болу кхерамаш бац, уьш а тешам хуьлий дӀахӀутту, синтем хуьлий дӀахӀутту. وحينئذ يسهل السير, тӀаккха цунна кхидӀа некъ бан атта хуьлу. وتزول عنه عوارض الطريق, оцу некъан дуьхьалонаш дӀайолу цунна. ومشقة عقباتها, оцу ломан ирхенан халонаш дӀайолу цунна. ويرى طريقا واسعا آمنا, тӀаккха шуьйра а болуш, дика а болуш, тешаме а болуш некъ го цунна шена хьалха. Оцу некъа тӀехула ша дӀавахча, يفضي به إلى المنازل والمناهل, хӀусамашка а, хин хьосташна а ша тӀекхочур волу. وعليه الأعلام, билгалонаш го цунна оцу некъа тӀехь. وفيه الإقامات, саца а Ӏаш волу, садаӀаш йолу меттигаш карайо цунна оцу тӀехь. قد أعدت لراكب الرحمن, къинхетаме волчунна тӀекхача араяьлла йолуш тобанан кечйина йолу. Синхьал дара цо дийцинарг. فبين العبد وبين السعادة والفلاح. Лайна декъала хила, ирсе хила оьшуш дерг قوة عزيمة, нигат, ойла чӀогӀа хилар ду, وصبر ساعة, цхьана хан чохь собаре хилла чекхвалар ду, وشجاعة نفس, шен са майра долуш хилар ду, وثبات قلب, дог доьналла долуш хилар ду. والفضل بيد الله, ткъа комаьршо АллахӀан карахь ю-кх. يؤتيه من يشاء, шена луъучунна ло-кх АллахӀа и комаьршо. والله ذو الفضل العظيم, АллахӀ йоккхачу комаьршон Да ву. وهذا المثل يبين لنا حال النفس أيضا. ХӀокху масало вайна довзуьйту, хӀокху масало вайна билгалдо синхьал. Дой? Вайна билгалдо хӀокху масало, وأنها تحتاج من صاحبها إلى تعاهد. И са шен долуш волчо бала болуш лело дезаш хилар, ومعالجة, дарба а деш, ومداواة, وأنها تحتاج من صاحبها إلى تعاهد. Оцу масало гойту, и са шен долуш волу стаго, и шен са бала болуш лело дезаш хилар. ومعالجة, нисдан дезаш хилар. ومداواة, цунна дарба а лелош лело дезаш хилар. فإن لم يجاهدها, амма нагахь санна стага оцу шен сица и тодан гӀерташ къа ца хьегахь, بالطريق الشرعي, шарӀо хьега ма-аллара, ويصبر على ذلك, И са тодан гӀерташ, и собаре хилла чекх ца валахь, تفلتت منه. И са цуьнан карара дер ду, وضيعته, тӀаккха цо и са долуш волу да хӀаллаквийр ву. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.